Pinas, 37 minutos pasado alas 7 ng aga. Nagraragugno, magkaangkas, riding in tandem, naglilibot-libot, nagmamasid, maging sa enterong kinaban, matuyaw kansala, asin maumaw, kantama, maanalisar para sa hustisya, makatotohanan, asin balansyado, alagad makonsuelo, mainamigo, asin karinyoso. Iyan ang Riding in Tandem. Kay ba sinda David Duliano, asin Irvin Borja. Asin Irvin Borja. On Riding in Tandem. Mga tugang, good morning. Welcome sa Riding in Tandem. Mangunyan po Aldo na Martes. Paabutan taning good morning at sa ito yung mga parantabay. Asing ko nangunyan ka na bulan na Enero. Partner, good morning. Good morning, partner. Sin good morning man po. Sa ito yung mga paradangog dyan. Makairiba naman po kita sundong alas 9 din pagkaaga. Tangani pong mag-ulay-ulay kan mga maiinit na issues ko niyan. Inapadang ko, partner, si dating Vice Governor Ato Peña at ma-interview kita sa iyang na aga. Takasod mga kadakul-dakul na mga reaksyon, kadakul-dakul na mga espekulasyon na nagruluwas. Pagkatapos na siya formal lang ipabisto ni Mayor Tambong Galunta sa mga empleyado ka na pili bilang bagong manumbrahan na municipal administrator. Kana pili, may mga nagsasabing masyadong yang humble si Vice. Tahara yung maray sa dati ng posisyon from Vice Governor to municipal administrator. Yan. So, magiging maray sa mga tagapili. As in, sa partima ni dating Vice Governor, magiging marayman para sa saya. Sa politics man, kuya niya, medyo minus. From Vice Governor to Vice Mayor. Kundi, aram mo baga kung public service talaga lamag mo, dahil man pigurlayan kung anong katungdan, anong pwesto igwa ka. Ay kundi si kakayahan mong mapagayon na saka makatabang, makataon ng marina serbisyo sa sayo mo mga kay Manua partner. Saka sa direksyon na tinutunggo ni dating Vice Governor Ato Peña, yan ang tama. Naan sa imong puturo sa politika, dahil mo pag paraasa sana sa mga darakulang politiko, kundi dapat ika mismo. Dapat i-determine mo ang sa diri mo kung sain, pasiring sain ang direksyon kan sa imong political future. Tuntado si Boss Ernie kung nakontak mo na Boss Ernie. Ayan. Okay man saya. Na ma-interview siya ngunya na aga, digdi po sa Riding in Tandem, kaya kukontak lang ni Boss Ernst, si dating Vice Governor Ato Peña para sa halipot na interview mo niya na aga. Pero bago yan, paabutan ko pala ng happy birthday sa kuyang amigo. Si Unang Romeo Seyas. Si Unang Seyas, na mas popular sa apo na Unang Talata, 15-19. Si Unang Seyas, nagbe-birthday mo niyan dyan sa Brillante Compound, San Roque, Kamaligan. Dahil na magsarap na ang kataraid. Grabe. Kuyan, sumido na ang pangudto. Happy birthday kay Unang. Unang Siyas, Nakontakta na, Ernie? Yan, yaw na. Hello, Vice. Good morning, Vice. Good morning, sir. Good morning, sir Dave. Long time no here. Oo. Mga listeners. Kumusta po? Kasod mabaga, may mga na-surprise, may mga dahil naman na surprise, kan ipabisto ka, bilang bagong manumrahan na municipal administrator ka na pili, Vice. Okay man po. Actually, nagpapasalamat ako sa mahal na Diyos dahil kay Mayor Town sa tigtiwalaan ako. Nagtutubod ako na sa kadikit ko na araman, makakontribute man ako kadikit sa pagpadalaga kan sa tuyang banwa na pili. So, dako ng opportunity ni sabi din, na makaserve ako dito. Pero linawin ko sana na pagdigdi ko, talagang may mission sana. Kaya mga sa Biblia tabi, sa Biblia na sa Galatians 6, sabi niya, while there is opportunity, let us do good unto all men. So, ngunyan,
tigilin ko ini nagaro this is a good opportunity na makapag-serve ako kaya sinamantala ko ini na makalaog ako digdi sa LGUTV. Opo, kadakulan mga reaksyon na saro na dyan na garong ya dagos na an bunggalon ta pinya tandem sa nagdanagadang na eleksyon na Tabi Vice. Ay po, aday paman po figuro na yan. Ang figuro na yan, kasano ko niya kung paano napakaraya ang pagpanalagan ng TV. Kasano ko niyan, maray naman nga ng dalagan. Kundi sabi ni Mayor Tambugalon, pakaray yung tapa ngaya. Kaya institutionalize na ngaya ang mga opisina, ang servisyo pigata sa mga tao. So yan ang pagigibong mo niyan. Pero dahil patabi kami dahil nag-urulay ka sa politika. So anything may happen, depende sa kagustuhan kan mahal na Diyos. Ano po? Vice, nangangulugan na i-relinquish mo na si posisyon mo sa DILG, Tabi Vice? Nagpaaram na tabi ako, Dave. December 9, nagkaigo kami ng year-end assessment conference sa Masasaler sa Manila. Nagpaaram na po ako sa indan na matrabaho na ako digdi sa LGUTV. So, ngunya na January, dahil na ako talaga, effective January 1, yaw na ako digdi sa TV, man ako sa DILG. Vice, si Ervin Tami ni, ano po ang reaksyon mo kan mga banabana kaniba na baka si dati mong hinalian ng mga kaalay maanggot dahil naggaroon direksyon mo magbalyonin kudal? Bako man tabi ng imposible yan, na baka mamisinterpretar nila, siyempre, iisipon nilang arugyan. Pero sa kuya po, honestly speaking, trabaho siya na. Saya makitabi, Sir Elvin, sa kuyang naaraman, na dahil ihirap. Kung actually, nung na January, nag-retire na ako sa GSIS, kaya mapenso naman ako, dahil naman ko dapat magparapakiwal. Kundi, anong kung pwedeng nanood ako, na yung mga experience ako na dahil ko i-share. Sabi ko nga na sa bago, while there is opportunity, let us do good unto all men. Sayang man po, takadakulon akong mga depekto na nahiling sa paggobernar kan mga LGU sa bilog na sa Pilipinas, sa nag-ikot-ikot mambaga ko, nahiling ko, gusto ko i-model ang TV. Duman sa mga bagong kaisipan na naisipan ta, gusto pang implementer sa TV. And nawagma ko na welcome ako na yung Mayor Tambugalon na rin sa TV. Sa kuyang pagtubot, this is a great opportunity. Si mga pag-iriban nagpaaraman ako, pag-text ko, nagpaaraman akong tultol. Sabi ko, bakong politika ang pagdigdi ko, dahil mapo niya ako nakikiyuwal. Nagkurtesiya man ako sa Sangguniang Bayan sa paagi ni Vice Mayor Sixtic Pilano. Nagpaaraman ako na matrabaho ako sa munisipyo. Ang sa kuyang intention, makatabang salamat. Bako man politika, siguro layan ko ganyan. Pero kung sakali po na mag-abot talaga ang oras na talagang ulayan ni Mayor sa kakansaya mga alay na talagang mag-kandidato sa linyada ninda, ano po, welcome mo ang imbitasyon na ini? Only God knows, sir. Only God knows. Sanggunian, matrabaho na kami. Sabi sa kuya ni Mayor, trabaho mo na yun kita Vice, sa kata ng ipag-ulayan ng politika. Pero may mga posibilidad, may mga banaan na araw kaya dahil sa mansigaran niya. Pero siguro, we will cross the bridge when we reach it. So, kung niya ako siguro sa kata na po pag-ulayan, hinigunta ko na kung makakaserve man talaga. Kung na, di mong inisa kuyang pag-serve niyo sa pili, mayo mang kita magiging mo, yan ang mag-aspirar pa mang kita ng ibang katungdan. So, sabi ko nga ni Mayor Tam, pwedeng gaya ako magkandidato, pwedeng isama sa mga staff niya, mas nga ako sa mga ideas ko, na i-contribute, dahil hugong na lamang. Ugmana ako kaya. So, dahil po ako nakisiwal sabi, Sir Elvin, dahil ako nakisiwal sa ipaman, at ako yan sana, gusto ko makatabang. Basis sa kuyang naaraman, sa kuyang inadalan, gusto ko makatabang. Taba ko masiguro sa pagyabang, ako magana naglawag sa politika dito. Bako sa naman na politiko. Kundi talaga nag-adal man kita. In fact, kada ako kitang scholarship na avail sa ibang nasyon.
So latest magangani ito sa muyang sa Freeport University sa Switzerland, na pinaranalan tayo ng Federal System of Government nila, tigkumparata sa ibang nasyon as in sa Pilipinas, tig-adalan sa kung ano-an na pwedeng giribuhon. Siguro ang mga nanood ako tayo naman, sir, pwedeng ma-share ko rin sa pili, and pwedeng pag-aralan na dalat. Sa iba naman ng mga tig-giribo naman, dahil mag-applicable din sa tuya, pero iban mga applicable din sa tuya na pwedeng pagluhay-luhayan. Vice, may nag-texting ni Vice. Paano ang relasyon ni Ato sa mga konsyales na kalaban ni Mayor Tam? Bakit po da konsumisyon ng kakain ng mga konsyal na pati ito tumang kay Mayor Tam? Wara. Hello. Nawara. Dayalon tagiraray. Ana oras sigwa na kita nga 10 minuto bago mag-alas 8 ng aga. Sa totoo man ang ganda, may mga konsyal dyan na pirmina sa ng tumang ki Mayor. Baad niya pati si Municipal Administrator. Hello Vice. Vice, saro na lang. May nag-texting di. Paano ang relasyon ni Ato sa mga konsyales Kampili na pati na sa na itutumang ki Mayor Tam? Baad po da makadamay ka sa riwal? Dahil man po ako nagbabali sa riwal sa kuya sa naipapaliwanag ko sa indaan pato yung mga programa. Aber pa kaya baka magustuhan ninda. Dahil man po kita nag-introduce ng programa na sa politika sana. So sana maintindihan ninda, sana magtubod sinda na sa tuyang intention maray. Sabayan tani pangagiyon ako sa human strength sa nada yan, pero kung sabayan ng pangagiyon at mahiling matindan actual nagigibuon ta, pagmati, kumako pero matindan, sa maray man ang mga kaisipan yan, mga mabubuot man yan, nakakaintindi man yan, pag nahiling siguro kaya na maray man sa tuyang tigwaplano, maray man sa tuyang kaisipan, pagmati, kumako pero matabi yan eh. Obo. Pero may may posibilidad na kontrahong ka, makabali ka sa riwal, siguro kabali na sa risk na linaugan ko tabi eh. Pero I'm just praying and hoping na maintindihan ninda. Na dahil mong kita nakikiiwal din sa pili. May saron na lang, ang pili baga potential na maray, kasi mga negosyong dahil naman na kayang i-commander digdi sa naga na daralagan dyan sa pili. Ano pong plano ninyo kung mga nagraralaugan ng mga negosyo dyan sa pili? Actually, nagpaplano kami. Actually, nakaulit si planning officer, may instruction man si Mayor Tambo Galuntan na pag-urulayan nga niya ang investment program din sa PB. Pag-urulayan ni Tambo yan, definitely will come up with a very good program para sa mga investors sa PB. Siguro dapat i-regulate man. Kaya ngunyan, sabi sa kuya ni Mayor Kasuudma, nasa final stage na dahil si land use plan. Very vital yan sa pag-administrar ang Kalsarong LGU and land use plan. Sabi ni Mayor, nasa final stage na daan. Nakiulay niya na ako ni Mayor. Ako, Mayor, pwede kong makaulay si nagigibo kan land use plan. Tanganin sa mga ideya ko man, pwede kong i-contribuer. Tanganin may incorporate naman sa tigigibong land use plan. Para sa karahayan po yung investment sa negosyo din sa PB. Hopefully, maayos tayo ni sabi Dave and Erwin. And siguro kaya hanga rin niya sa inyong cooperation and prayer na sana, diyan kita ka naman na sa kamusta tigigibong ini. Tayo, dahil magkita nagigibong rin na basta-basta na sana. At tig-iisip na rin, di ba kung saan ang politika, kung di siya karahayang kampanuaan. Kaya kung maanggot sila sa kuya, na ating i-introduce sa salamat para sa karahayan, nasa sa ito po yan. Masan sa tuya, we want them to believe us na talagang marayan sa tuwing intention. And may capability kita na implementar ang mga ideya na ini. Pero tabi, na gusto ko naihirahan. Sa mga LGUs kaya, pag nagkakarandidato, kadakol plano. Ano nga yung gigibon mo, hindi nga yung gigibon mo. Mga marayan ng intention. Pero, pag nakatukaw na kaya, dahil nagigibon ninda, dahil ninda alam kung paano gigiribohon si government system, dahil sila appointed, dahil ninda alam kung anong pwedeng giribohon, inigyan kita nakakalamang nakadikit sa dahil sa experience sa mga posisyon na sinaputan sa gobyerno at sa privado, at least may idea kita kung paano i-implementar ang kapos sa mga maray na kaisipan dyan ng mga leaders sa Ligi sa Manuaan. Kaya sana,
sana nila ng tsansa, ansat mo yung grupo na maka-implementar ng mga maray na programa. Salamat, Sabi Day. Opo, thank you, Vice. Good luck na lang po. Mga tugang... Salamat, Sabi Day. mga Salamat din. Salamat Opo. sa itong listeners nito. Thank you. Mga tugang si dating Vice Governor Ato Peña nangunyan iyo ang bagong municipal administrator ka na pili. Actualmente, partner, si Ato Peña ang taong dawasain mo ibugtak na posisyon. Garumayo makakaiwal sa day kakauyaman. Aram tabagaan karakter ni Vice Governor, mabuot, humble. O siya man mauyam saya na day na nanabuga, day nag-aalsa ng boses, pero minsan ang kalmado saka ang mga ismail niyang makahulugan, dyan siya patok na patok, partner. Kaya maswerteng maray ang mga taga-pili. May bago silang municipal administrator. Actually, si itong dating municipal administrator dyan, bistado ko itong maray. Maray man ito, si Rex Risuena, na nagpun ito dyan, partner ko yan, kabataang barangay. Oo. Madunong tong maray, saro man na engineer. Kundi inda dahil taaram ko ano ang naging arrangement. Inda kun sa insya pigbal yung departamento para maging municipal administrator si dating Vice Governor Ato Peña. O duman pala sa mga nagsasabing minus na maray ang bago niyang posisyon sa dati niyang pwesto bilang konsultan kan DILG saka Vice Governor kang probinsya ng Camarines Sur. Ikaw pala kuya teksto partner sa Biblia na dahil ka na magpraisip ko na nung posisyon na yan basta kung may magiginibo ka para sa karahayang ka na komunidad, dahil mo ipangalad, ipahiling mo, gibuhon mo, tanganing ang gabos, manginabang, kansay mo nga marirahin na kaisipan, kaya paabutan tayo siya ng good luck. Diyan naman sa mga konsyal na pati itutumang sa mayor, ay di na kung para turumang-tumang. Kung mariyang kaisipan ka na alkalde, tabangan na sa nindo, bakong puro ka mo pamumuliti ka. Si Dave Doliano asin Irvin Borja ang Riding in Tandem. Dahil pa man pala nag-urulay manungod sa politika, ano na kaya garong dagos na ang bunggalunta Ato Peña tandem. Dahil pa man yata, dahil man kami nag-urulay manungod sa politika, imbes sa karahayan ka na pili. Partner, manap po mo na kita. Arat yan po, balik kita sa Riding in Tandem. Boss Jonathan, take it away, Boss Jonathan. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Maria Lourdes po. Nagpasakaw po. Ano po kasi mayroon akong nararamdaman kasi po para laging sumasakit po ang buson ko at saka yung sabi ng ano doktor nun, may pakita ako sa kidney. Ano bang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Naalis po yung nararamdaman ko mga masakit sa katawan ko. Parang medyo takot maga ako na inaantok gano'n. Parang may vitamin siya. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. My dear UNCians, our light must shine brightest in these dark days. The true test of our fortitude is how we rise up to build and redeem our hopes in what the future holds. UNC is igniting the spark of hope to rekindle the joy that only Jesus brings. Let us join hands and seize the true spirit of Christmas, Jesus, the center of the celebration and the reason for the season. UNC is delighted to join our sister schools in the Ayala Yuchenko group in igniting a spark of hope.
DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka mga boss, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Chengson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Mommy, galing ka sa labas. Baka may bakterya. Akong bahala. May Surf Antibacterial. Safe ang pamilya, safe pa ang bunsa. Huwag ka lang mag-alala. Antibacterial, antibacterial yan. Kayang-kaya kang protektahan. Malinis ng labada. Fresh wais at mabango pa. Tanggal na kakatakot na bakterya. Surf Antibacterial. Tanggal ang 99.9% ng bakterya. Safe at protektado based on lab tests. Mabangon presyong wise pa. 550 SRP na. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ning do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ning 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang Naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Asin David Doliano, asin Irvin Borja. Doliano, asin Irvin Borja. On Riding in Tandem. Kuha na kitang 2 minutos. Makalihis ang alas 8. Padagos ang sa tuyang programa sa Riding in Tandem. Para mentras kung anong taan sa ropang report na hali sa luwas. Yaon sa linya si Carlo Baldosa. Carlo, come in please. Report. Good morning, Sir Dave. Good morning, Sir Irving. Good morning sa mga parantabay. Ngayon pong pagkaga, ang katawang yung digdi sa opisina ni Alcalde Tom Bongalonta, inikatakod ka na pag-numbra kay dating Vice Governor Ato Peña bilang Municipal Administrator kang Banwa Napili. So, tama man ang so pinag-sabi ni Mayor Tom ka nagtalikod na taon na may dakulang pangaran na malataw rin sa Banawaan Kantili bilang sa iyang kakampi na kasurog. So katakot po kayan, makulit po si Tom Bongalonta na pagkaaga. Sir, good morning. Si Sir Edwin Borja po and si Sir Dave Doliano. Okay, FM Naga. Edwin Borja and Dave Doliano. Sir, katakot kang... Okay, good morning po. Good morning po, Mayor. Si Ervin po ini saka si Dave sa Riding in Tandem. Dave po, Ben and Dave, masay na aga po sa Indo. Gusto mi pong i-verify actually nakaulay mi na subago kasuro subago si dating Vice Governor Ato Peña kundi gusto mi ko anon nahali sa imong point of view kung ano po ang rason kaining bagong hero na ni kan lokal na gobyerno Kampili sa pagnumbra sa dating Vice Governor na maging Municipal Administrator. Ada ko lang pong advantage on the part kang LGU Pili sa ang epekto kayan sa serbisyo sa katawang Kampili. Isip naman gabos kung ano ang pagkataho niya,
Ito bagang daranya kay to Christian Innovative Leadership. Then yung sayang experience kadakol sa kooperatiba ni kuryente, sa pagkabisi gobernador, then sa DILG mismo, National Office as consultant, then kadakol pa pong iba na sa iyang inagihan bilang pinapunta niya mang iba-ibang posisyon sa gobyerno at din sa pribado. Malayan ko sunma po sa kuyang meeting kan mga head of offices kan pili kabali na po sila ang agencies, ang PNP, ang fire, na kuyang tulos sa iya po, ang na-impress sa iya si gabos na mga head of offices, then itong iba pong mga yaon duman regarding kan sa iyang pinagsabi na may target talaga sinda aside kay itong routine na mga activities kang kada opisina, iba pa sila ang ibang pwedeng gibuhon. Ano man ito pa. At least iba silang pagsosundon. Ano po, nakasurat yan ano ang kanyang mga gigibuhon. Iba pong inapo na innovation. Ano po, sa lambang opisina. So yan po ang kagayunan na may target sinda talagang dapat na magibo. Ano po ang mga priorities na tinaw mong direksyon kay dating Vice Governor na tawan niya nin mayor na atensyon sa loob nin halos labi-labi na lang sa taon kan pagtutukan mo bilang mayor? Okay po yan. Kuya po, inot daw ko sa iya na ang kami ngayon, iba ng bagong ginigibong land use plan. Now, multi po ang pagbabago sa pili dahil kaya pong bago kang land use plan na plano. Once ma-approve na po ini, yun ang gigibunta. So, sa iya pong experience, matatabangan kita ni Vice Governor, ni dating Vice Governor, ni Admin Ato Peña. Now, muna pong aga, may schedule kami na magkaibang meeting with Mr. Art Estrella na iyo po ang head kay itong grupo na nagtabang sa LGUP tungkol po sa land use plan. So ngayon po, dyan para maisihan kung ano man ang sayang mga suggestions bilang sarong administrador ng Banwa Campili. Now, ngayon po, ang gabos ng mga head of office makang na sinag-target Manila sa kada opisina, aside kay itong routine na ginigimo nila. Halimbawa, sabi ko pa, ito po bagang napalibot-libot ko dahil ito po pagtataong mga ayuda sa mga taho. Ito po bagang pandemic, nag-lockdown gabos, kaya nakalos ang mga tao sa nila, except si Saro lang. Now, duman po ang sistema, nagtatawag kitang mga rasyon pangkonsumo. Now, kung naglibot pa ako, nakuha ko ang mga kuyang tao na kadawat pala na mga taga-pili pa, may mga kakasal na nagaday pang kasal. So, sabi ko dapat makasal. Mamili na sinda. Pwedeng ako magkasal o sa simbahan maninda. Tangani po na itong akit ninda, may rehisto naman. Yan po. Dahil po, ibang mga aki na nag-eskwela na nga, dahil pa rehistado sa local civil register. So, yan po dapat na asikaso man yan. And nahiling po duman, mostly, itong mga aki kan mga farm workers, lalo na po sa tubo, sa sugar, ano po. So, mga workers yan, talagang ito ang talagang pinakang-POs. So, duman po kita ma-focus sa livelihood, dahil sa iba pa po na pwedeng mag-ibot na dyan. Lalo na itong mga environmental sanitation, education, kan mga aki. Kaya nga po, dugi sa pili, ang totoo, pinagit ko pa,
admin Ato Peña na ang Pilipo, kung kang kita maging alkade, nagkaiwa na kitang 10 high school ang naikaag. Itong elementary school, tangali po na ang mga aki, dainang gaya problema sa pang-ural daw na pamasahe. Then, hiling sila kan sa magurang everyday habang sinayaw sa eskulahan. Now, kung ang aki nagutom-gutom, mapuli lang po yan, makot yan yung maluto, kakanyan. Now, ngayon, ang epekto pati kayo ni dakulaon. Dahil kang si eskulahan niya ni dyan, nag-create po ng employment. Si sa mga graduate sa education, pagka-let pass. Garo sino kita partner. Idayal tagiraray ang linya ni Mayor Bongalunta. Igwa pa kita nagkapirang kahaputan. Inian piguurulayan niya na maray makusanan na an banwa nin pili nagkaiguan nin administrator na pano-pano nin eksperyensya sa talento. Hello Mayor. Hello Mayor. So iyo po yan ang mga focus na dapat o mga bagay na dapat fokusan ni dating Vice Governor. Ang saro pong anggulo, ang sarong kahaputan kung dai po da ka muna hahadit na lalong mag-init ang politika diyan sa pili. Considering na sa ako ni Vice Governor kan nombramiento mo bilang administrator, baka mag-init ang Kapitolyo na siya nagbabalyo sa balyong kudal sa politika. Well, pagmati ko dahil manta po na poon kan ako mabisto ko si Vice Gov Ato, ngayon admin Ato, may man daw ining nadango kong kaiwal. Dahil man nagkataong motibo na magkaigwang iwan. May nagkataong kung ano man nakahulugan na piling mag-iwal. Baka man po siyang umalon. So, ako man po dahil mambaga ko iwalon. Basta dahil sa naman, pag personally naman, tadain na pa naman. Ngayon ang ko yan. Dahil man po, ibang gayon. So sa mga konsyalis po na napapabaritang nagkukuro kontra sa imo, welcome po ang appointment ni Vice Governor. Well, nasa senda naman na po yan. Nasa senda naman yan. Kung gusto nilang matabangan, makipag-focus sila dyan. Dahil kung pa silang magugulo, may kabatiran dyan. Nagpapasalamat nga rin ito inako niya ang posisyon na yan sa LGP. Salit na bagayan kisa sa Vice Governor. May consultant ka kang DILG National Office. Makubaga suba-suba po yan. So, dakulaon po na tabang yan sa sato yan. Then, ang saya pong mga approach sa taho, mga galangon, asin po yan, paano ning malayat na sinasabi yung Christian Innovative Leadership. Yun po yan ang plan niya. Yan ang bitbit niya. Kaya Salamat ako po. ang tiwala ko na dahil magkakaibang iriwal po dyan. Salamat po, Mayor. Salamat sa pagtao mo sa muya nin oras na makaulay kang unya na alaw. Okay po. Salamat man po sa inyo. So yan po tabi, yes po tabi, Sir Irvin and Sir Lilo. Yan po tabi, Senior Tom. Aratsan na madumang kita sa opisina ni Municipal Administrator sa niya na informa kita kang subanggi na kung hindi na magdumang kita, ulay-ulay lamang. Tamailin ka na sa iyang opisina duman, siring man ang mga nakatalaan ng trabahong itinasa iya. And mailin ka na naman dagos ang action kan mga nagkokontra kay Mayor siyempre din maiwasan na makadamay mga kayan si Boss Ato. Pero sabi nga ni, Christian Innovative Leadership panaradara ni probinsya ni Municipal Administrator Ato Peña, kaya laumanta na magiging peaceful ang sayang stay, siring man ang Banuan Kalpili
sa iyang pagtuko bilang administrator. So, Ay yun ang Carlo, muna. Yes, baka po. pwedeng sa pag-uyo mo sa opisina ni dating Vice Governor, isihon mo kung sa ina si Kuyan, dating Municipal Administrator Rex Resuena, kung sa inang departamento siya ngunyan. No. Marito na po si Mayor Tom kung sa inyong opisina si Sir Rex Resuena. Sir. Hello. Hello. Ika po kayo nagkahapot hindi kung sa imo na ibinugtak si dating Administrator Rex Resuena. Maray mong baga itong administrator. Iyan pong municipal administrator, iyan po terminus ng alkalde. Pag mayo ka na, may naman yan. Muna po si Engineer Rex Resuena, nai-appoint ko na po yan kaya nakaangi pang taon bilang po yan regular employee sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. Permanente na po siya. Now, with the salary grade of 18 po ganito. Medyo lingaw-lingaw na po. Now, hanggang mo po yan. Ngayon po, aside niya iyan, bilang siya o siya dyan, head ng Municipal Disaster Reduction Management Office, iba pa po siyang mga extra works na ginigibo pato sa iya. Tadakulaon po sa iyang accomplishment dyan. Halimbawa ini, naman sa Urban 4, yung OPAW office, siya po ang head ka iyan. Now, kadakulaon po siyang ginibo dyan, pulping innovations dyan. Siya haloy ng mga daga, mga spotter, mga kwasapili, nagibon niya na yan. Now, gulping pa po siya pigigibo dyan. Kaya dako lang na utang, nabuot ko naman niya sa iya dyan. Then gulping na pong natabangan talaga ng mga asosasyong kan mga urban po. Uy, kuya palang mayor, loaded ka nin mga maray na staff dyan sa pili. Ay, talagang target because we're not turning into an urban. Pwede na nga po mag-join-join ka sa mag-syudad. Kaya kayo po talaga itong highly technical na mga tao. Now, palayan po gan, may extra pa siya. Ini po, importante yun ini. Ang sa iya pang ginibo, ni Admin Rex Resuena, na dati siya po, nag-concentrate pa naman sa itong gabos na mga kadagaang kang munisipyong Pilim na mayong mga titulo, mayong tultol ng mga records, nagibo niya na po yan. Pigigibo pa si iba. Palayan po kaya ang property kang mga munisipyo, ito pong mga natutugdukan kang mga eskulahan, na haloy-haloy ng mga eskulahan, na ang daitultol ang papilis. Yun po yan, pigigibo niya pa yan. So, yun po yan ang mga, kaya nga po, sa paggamati ko, ma-unload na dikit na si dating Admin Rex Resuena. So, hindi po makakapokus siyang maray sa iba pag mga mahalaga ho na papel na ginagampanan niya. Kada ko lang po naginibo siya. Si Rex Resuena, ay kada ko na po naginibo. Bago-baga sa pagpaya. Salamat po, Mayor. Maray na maaraman ini kan lalo na ka mga tagapili kung paano nare-reassign ang ibang mga empleyado diyan. Talagang loaded ta personalmente andua mong ining bagong staff mga kuan niya, mga pambihira ni paano ni experience. Salamat po, Mayor. Okay po, salamat po. Salamat. Kaya po tabi, Sir Vin, Sir Dave, si Mayor Tombong Galantakan na Pili Camarines Sur, nakakaulit ang napagkakatagod ka na bagong municipal administrator na si Sir Ato Peña. So, direktamente rin din mga kang pilihan, direktang yan, matututuya kang Rice 3-in-1 na Kojik Soap para sa 97.5 OK FM. Ini po si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Salamat, Carlo, kan sa imong report. Yan po si Carlo Baldosa, nakaibanan si Mayor Tam Bungalonta. Bago kita magpadagos ka sa tuyang programa, nagkapira mo ng pagiramdom.
Si Dane Juliano at si Erwin Borja ang Riding in Tandem. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Santon Plus Herbal Capsule. Ako nga pala si Ginaline Malunusan. Nang mabalitaan ko yung Santon Plus, ginawa ko siyang 3 times a day. 1 week, marami na akong naramdaman na maganda sa katawan ko. Magaan na yung pakiramdam ko. Relax na relax ako. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin Bigay, pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit nawala, makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Plemex na! Kawawang batay, lumo, hinika. Parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sarap mag-drive kung ang car mo ay astig. Ang sarap mag-drive kung car mo ay laging ayos. Ang sarap mag-drive kung car mo ay maintenance Sibros. Dito sa Sibros, sasakyan mo ay laging ayos. Sa Sibros, ang sarap magpaayos. Okay ang service, yan ang tatak Sibros. Sa Sibros, sasakyan mo'y garantisado. Safe na safe ang biyahe kapag gawa ng Sibros. Dito sa Sibros, sasakyan mo ay laging ayos. Services offered: engine overhauling, under chassis repair, car tent, car alarm, car audio system installation, auto detailing. Visit Sibros along Diversion Road, Naga City. Mga tugang, dainan niya to poproblemahon ang pagpasiring sa harayong lugar kan kasentrohan para magsaod nin hulita igwa na kitang mas haraning masasaudan. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market, mababakal ang preskong sira, karne, gulay, sagod iba pang mga pangangaipok kan pamilya. Marahay na bareta man para sa mga buot magnegosyo. Tatabangan kamo kan saudan sa Calawag San Felipe Market na magpwesto kan sa indong mga paninda sa kantidad na 100 pesos sana ang aldaw. Malinig, mahiwas, barato ang pwesto sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market yaon sa proposed Calawag San Felipe Matiway Road in between Karangahan and Clupa, Naga City. Kaya magpasiring na kita sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Kung kailangan maging wise dito nasa Surf Magamistis. Kung kailangan na wag kaya Surf kayang-kaya. May dagdag pa Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na, Mega Laki na. Maputi, malinis, pabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Laki, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Santon Plus. Ako si Carmi Pagayunan. Namamanhid yung ako, yung balikat ko. Sinabi ng kaibigan ko, try mo yung Santon Plus. Naging magaan yung pakiramdam ko sa katawan ko. Hindi ko na masyado nararamdaman yung pangangalay. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Portia Andrade. Sumasakit yung ulo ko. Narinig ko sa radyo, Santon Plus. Sinubukan ko magamit. Ngayon, yung ulo ko hindi na sumasakit. Maraming salamat sa Santon Plus. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika.
Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph as i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart as in pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ngunyang panahon ng kalintura, salud kan pamilya ang sa imong enot na prioridad. Kaya sa puon pa lang kan abo, dapat alisto. Pilion ang #1 Lagundi Cough Remedy. Ascough, give us a first-grade organically grown Lagundi leaves. Igwang bronchodilating as in mucolytic action para sa luwag tunaw ginhawa. May grape, poncan as in strawberry flavors, kaya dai madidipisilan pa inumo ng mga aki. As in para sa magaspang o magatul na abo kan adults, may Ascough Ginger na mal ang ginhawa warmth o Ascough Menthol para sa cool soothing relief. Ascough, ang #1 Lagundi Cough Remedy para sa pamilya. Vitex Lagunduel, ang generic name kan Ascough. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Asin David Doliano, asin Irvin Borja. David Doliano, asin Irvin Borja. On Ready in Tandem. Panagosan sa tuyang programa, kuanon tamo na ang sarupang report hali sa luwas. Bangon Banwan Report. Yaon sa linya si Hil de la Cruz. Hello, Hil. Hello, Hil. Alata natin tang maglaog si Hil de la Cruz. Hil, go ahead. Okay, Dave Ervin, thank you very much. Maray na pagkaga po sa mga parantabay. Dave, yan ako digdi sa opisina kan Comelec, digdi sa Naga, makakalitan mo niyan si Attorney Mike Julia, dahil duwang bagay sa ito nga hapot, ito bagang propose na itong mga absentee voting kan mga senior citizen, PWD, sa mga pregnant women, na baka pwedeng ma-realize as in an ongoing na registration digdiyo sa sayang opisina. Ato na maray na pagkaaga si Dave Doliano at saka si Irvin Borja. Hello, sir. Hil, mabaga naglalaog. Hello, Hil. Pigaayos po, abang pigaayos ang alinya ni Hil. Ang sayang tuyo ki Comelec Registrar Officer, iyo po ang ining napapabarita na pareho sa ibang nasyon na gigibuho naman ang mail-in voting. Kundi, iyon na nga ni ang pigtutukartakan mga nakaaging aldaw. Paano ninigdi sa Pilipinas mail-in voting na niyo na an sa tuyang postal service maluyaho na maray. Ano tabi Olive, yaw na sa linya si Hil. Kung namamalisyahan nindo, pirang aldaw tanang piga tutukar ini na an surat nga ni na pigmimil sa Naga hatod sana sa Magaraw, inaabot 3 bulan. Kung gagamito ng postal service sa eleksyon, hindi sana kuno rin kita matapos kambiri lang ang kay niyo. Sangkun na da i-rehabilitate ang postal service kang Pilipinas. Hello, Hil. Mayo baga Olive. Hello, Hil. Okay, ayan. Magkikisabay na kita digdi sa mga taga-media ako naano ko ta kita na singitan sa aramol dakol kaya mga taga-media ang interesado na konsain na ma-interview si Attorney Mike Julia. Okay, madala masabay na kita sa iyan. Talaga mas may mag-boto ang mga senior citizen tas PWD tas sa aldaw kang election baga dakol tao minsan ang iba na discourage na magboto dahil sa matao nga ni mas talo naman niya national and local election
expect ang mas dakol ang turnout tapos interesado magboto. Ayan ang sayang Irvin. Ano mo ang kagayunan kaya kung ang mga senior citizen, pregnant women saka mga PWD ang maabili niyong absentee voting, at least dahil na sila maabala. As in dahil na sa pagpila dahil yan ang kinakapungot kan mga kagugurangan. Yan. Alat ka, maray palugod, i-one-on-one ta na lang si attorney. Irvin, atyan, pabilon ka na muna niyong mga nag-interview ni attorney. Tanganig kita makabilo man Mabalik na lang kita ako, Irvin, para formalmente itang makuha ang tirong detalye ka na propose na niyo na magkaingan ng absentee voting ang mga nasa priority. PWD, pregnant women, saka mga senior citizen. Ini Marcel de la Cruz. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report. Salamat Hil kan sa imong report at yan babalikan tayan maray talaga maka one-on-one ta si Attorney Michael Hulya Jr. Ta ini pong pigpurpuponer na ini na pigsasabing absentee voting. Na gusto sabihin ang mga pregnant women, senior citizen, saka ining mga PWD dahil na mapila dyan sa eskwelahan para magburuto. Kundi kung ang tamaan sa to yung pagkaintindi, imi-mail na sanaan sa indang boto sa paagikan na post office. Kundi yung ani yan, paulit-ulit ang sinasabi, i-rehab mo na ang postal service. Takunda ay digdi gigikana naman ng pagkabala, saka delikadong po na naman in darayaan na partner. Yung manangad na, kung abalang mo rin ang pag-abot ka ng mga surat, iba na iproklamar na si Nanggan na panabibilang si Buto ka mga senior citizen, mapurungot yan. O si Buto mingi napasain. Si mga bados, si mga PWD. Actualmente partner, di ako baga PWD. Pag nag-i-eleksyon, bintahi kami si mga normal pa, halabaw ng pila, ay si mga PWD, pipiraman sana kami. Kung minsan nag-abot ako, tutulo kami, madali yung kami makaburuto. Kung isipo, dahil man nakakakuyan, dahil man nakakaabala, dahil man nakaulang dyan sa agihan. Ito lang mga grabe na talagang diferensya, itong naka-wheelchair na, ito medyo masakit-sakit na isabay, dyan sa mga normal pa mga butante. Siguro dapat may klasifikasyon. May mga PWD nga makusog pa man, may mga senior citizen na mas makusog pa nga ni. Garo nagbalik na si Hill para i-one-on-one si Attorney Michael Hulya, partner. Hill, kamagin Hill. Okay, thank you very much, Giraray. And thank you kay Manay Ernie. Na-correct sa to yung proposal pala na bakong proposal. Thank you very much sa Manay Ernie. Attorney, balik po kita. Si Dave, saka si Erwin Borja. Maray na aga po sa imo, Erwin, tapos Dave. Good morning. Happy New Year po sa Gabot. Good morning, Attorney, and Happy New Year po si Erwin po ni saka si Dave. Hapot mi lang po ang reaction mo kaining proposal na gibuhon ang absentee balloting digdi sa Pilipinas sa mga senior citizen, PWD, saka mga pregnant women. Yun po, imagayin po yung proposal na yan, pabarman po ako dyan. Aram na po baga sa aldaw ng eleksyon, dako ng tao sa presinto, maray po talaga mas mainot magburoto ang mga PWD, senior citizen, pregnant women, kaysa sa mga regular voters. Sa ngunyan po, ang existing na pong absentee voting, ito pong sa mga military, police, tapos sa media men, pwede sila mag-abil pa ito kang local absentee voting. Pero ang position lang mabutuan ka to, national position lang po, siguro ining proposal to, magkaigwa ng
advance voting man ang mga PWD senior citizen, pregnant women, magayon po niya na kaisipan kung matuloy po siyempre po mapagsama na ng batas para po magibo po yan. Magayon po yan na idea. Pero siyempre, kaya punta kayo ng additional budget pag ma-implement na yan at sa batas, additional budget, tapos manpower, siyempre kitang another day of election, another dagdag na election day, kaya po, pantang budget kaya. Actually, attorney, sa ibang nasyon, haloy ng gigiribo talaga ini. Pero ang kaibahan ang postal service ninda, arigladong maray. Digdi sa to, ang nakakahadit na kung inigibuhon, bakit subasubang rehabilitation ang gigibuhon sa postal service, ang surat nga ning haling naga, nakakaabot sa magaraw 3 bulan bago na i-deliver. Ay po, po yan, siyempre, kung gagamitan ang postal service, itong mode of voting para sa US, kaya po i-improve na siyempre si system, tapos si time frame, itong timeliness kang pag-abot ka mga resulta. Kaya dapat pag-adalan pa yan ang mga kung anong mode of voting. Pero ito bagang sa mga military tapos sa mga media men usually ginaganap din sa opisina kang pamilya minsan sa mga base na kang police and militar at mas dikat man lang kaya ang nagboboto Pero siguro kung sa mga senior citizen at PWD na ang maboto ng amay, kaya panto siguro darakita ko lang venue, siguro mga eskwelahan na po ang gagamitan kaya. So pwedeng personal manggiray sinda mabuto, kundi pwedeng gibuhon na sinda amay-amay. Ayun po, maging po yan na idea, amay-amay na talaga para at least po, dahil sa ma-disenfranchise usually, pag senior na, dapat dahil sa sa mga tao, tapos mainito na maray, baka ma-gahirilo. Attorney, ano pa po ang natatadang mga schedule bago ang eleksyon para sa voters registration? Ayun po, ang ongoing na po ngunyan nagpuan kita kasugma, ngunyan na taon pa nagpuan kita kasugma, January 4, hanggang September 30 po ang satuyang voters registration, January hanggang September. Tapos ang alda po na pwedeng parehistro, Lunes hanggang Webes, Monday to Thursday, tapos 8 ng aga hanggang alas 3 ng hapon. Kaya itong di po nakarehistro, mag-abil na po ng pagkakataon na makapag-parehistro, ngunyan na may para po dahil pagayo sa rasuan. Okay. Ayan, Dave Erwin, hindi pa lang sa opisina ni attorney sa Comelec. May nakalagay no office every Friday dahil disinfection day. Kaya yan, talagang yan nando. Ano po yun, attorney, talagang makikitang law pag Friday? Ayun po, tama po yan. Every Friday po ang gabos pong Comelec offices nationwide. Po yan, disinfection day, makikitang law na disinfect lang kita kang magagamit sa opisina. Kaya ang itong schedule lang talaga pagparehistro, Monday to Thursday. Thank you very much, Dave Erwin. Ayan, si Attorney Mike Holyakan, Commission Election Naga. Ano ko nakaulit sana itong proposal na ito kan absentee voting sa mga priority na mga persona, aron kan PWD, pregnant saka senior citizen, mangyayari Kaya yan, pasalamat man kita para makagiyanggan man dahil na pirila ang mga personang yan na dapat i-priority. Okay, Dubirvin, kaya sa opisina sa Comelec with Attorney Mike Polya para sa 97.5 Bangon FM. Ang balita ko ngayon, Daraman Sendo kan Rice Coffee 14 in 1+1, Iniman Sildira Cross sa Radyong Balansyado. Bangon Banwan Report! Salamat kay Hila de la Cruz digdi sa absentee voting para sa mga banos na babae. Siguro pag sambulan pa sa naman ang tulak, may problema makisabay siya.
sa mga regular na butante. Pero kung itong nagluluwas ng panubigo, na hindi ka na talaga pwede dyan makipagsusuan ta, magkakaaki ka dyan. Saka marian intensyon kayo ng absentee voting. Ang problema, yun itong pagsasabi mong, medyo palpak na ang serbisyo kan postal services, digdi sa Pilipinas. Ano mo daw kaya partner ta, pira pa sa ng taon na nakakaagi, patok na patok ang postal services, ay kan mag-uso na ang cellphone, nagpara diit na sana si mga nagsusurat, imbis na mapadara ng Christmas card, imbis mapadara ng Valentine's card, imbis mapadara ng kung anong greeting sa koreo, matix na sana. Pati nga si mga kumpanya ng telegrama, ay kantubaga, oy, maguli ka na nga amay tamalong distance nga si, kuyan, si hermano mo, kakaulayong ka. Ay ngunyan baga, patirtix na lang partner, worldwide, pili na. Dahil nga na dyan, partner, iyo yan, dahil sa cellphone, madali na ang mga greetings, mana itong mga surat, kaya ang volume kan transaksyon dyan sa post office, nagbaba naman. Pero ang problema, intiro naman lugod na binabaan naman ang transaksyon dyan, na pati itong mga official mail, lalo na yan mga hali sa court, ay nakadamay lugod na kung minsan kaipuhanin immediate action, ay kung minsan nahuhuri dahil inaabot 2-3 bulan bago maresibikan mga addressee ang mga mail. Ay saro partner sa comment tigdi, hadit ini yung senior citizen sa absentee balloting na ini dahil ang sabi niya, mas gusto ko magboto personal tabaka maduhulan pa. Ay, iyo. Piling di ka na maduhulan dyan ta. Dahil nga pagtawan dyan ta. Dahil nga intindihan kung isa ibubuto ka yan. Ba't niya masayangan sa tuyang kwarta. Ay, dyan baga kaya sa burutuhan, dyan sa voting place, sa eskwelahan, ay sari-sari ang taktika kan mga politiko. Igo dyan partner na watcher na sinisilag ang binuboto. Tapos, igwaman naghahalat sa luwas, piksisi niya sang kung sinagboto, nagsunod sa urulay, o kung nagboto pabor sa kandidato niya, pagluwas, saka man itatao si kwarta. Kung absentee voting mananggad na, paano ang transaksyon, magkakaharaman na saka, uy partner, balikan tayong postal services. Kadtudang aktibo pong maray ang postal services, maray kadto saan mga aki nakakanod magsururat. Masurat sa tugang, masurat sa ama, masurat sa ina, nadidevelop itong pagsurat. Ay ingon yan, ipalibas sa cellphone na, araw itong amigo ko, ang dapat na i-text niya sa ko, naku ako na. Mag-text ako, na-Q na. Oo, ano gusto sabihin niya? Kaya ning mong text mong ining na-Q na. Ay, naku ako na nga, pambira. Lakas na niya kung nakuha, makiyo-kiyo ka pa. Kaya delikado na ang abilidad kan mga aki sa sa spelling. Baka mag-deteriorate dahil aram mo na mga pagtitext baga, picture ka. Si Dave Doliano as in Irvin Borja ang Riding in Tandem. Iguanan kitang 20 minutos bago magalas yung winning aga digdi sa Riding in Tandem. Aranchan po, mahanap buhay kita. Take it away, Boss Jonathan. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening, Rise Coffee any time of the day for a healthy family.
ayos. Ang sarap mag-drive kung car mo'y maintenance Sibros. Dito sa Sibros, sasakyan mo ay laging ayos. Sa Sibros, ang sarap magpaayos. Okay ang service, yan ang tatak Sibros. Sa Sibros, sasakyan mo'y garantisado. Safe na safe ang biyahe kapag gawa ng Sibros. Dito sa Sibros, sasakyan mo ay laging ayos. Services offered: engine overhauling, under chassis repair, car tint, car alarm, car audio system installation, auto detailing. Visit Seabros along Diversion Road, Naga City. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit ang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. Oh, grocery item available pa more. Dahil ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka mga boss. Asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato.
yan, garo 18. Anong opisina sa Pamplona ang nagpundo? Ay haros gabos ang munisipyo mayo. Mayong transaksyon ang munisipyo bawal magtransaksyon yan. Tapos inubigar ang mga eskwelahan ang delivery kan modules poon kan sa pizza 4 ngunyan aldaw pundo ang delivery kan mga modules ma-observe ng pirang aldaw bago pa ma-clear magluwas si result kadtun mga bigsangal kasudma dako ang bigsangal sa swab test swab test na ginibo kay banan na si alkalde kan banwaan ni Pamplona. So mahalat kan result kung ikaw pang ma-found out na ikaw positive, pwedeng magrayo pa o maghali-hali pa ang desisyon kan EITF na talagang isuspender pa ang mga transaksyones. Kaya prakasado ang negosyo niyan sa Pamplona tabi Dave ang sentro poblasyon taikon sarong positive kaya sa mga hagop sindakan sinambitan pagbot kan EITF na punuhon ang transaksyon. Hindi lang sa bulang kung mag-clear ini kan may sadiri kan bulangan in kaso sinda imbestigaran na kan garo inot na maimbestigaran ang LGU ikadua inobliga na dapat bayad na kan tax mag-renew kan business permit para maka-operate giraray. Ihiligon kung may ma-found out na may kapabayaan sindan kung ito nagka-COVID sa laog, ihiligon man itong badil-badil na pantarget sa angog. Pero chichikapan man ito kung ano ang mga result duman. Baad ba kami nagsobra sa 46 na pabayaan lang. So, under investigation, kumbaga, kan DIL yan sinambit ng bulangan dyan sa Pamplona. Tapos ang LGU, iyo man ang saro sa iimbestigar lalo ng chief executive kasi sinambit ng... Iyan pating badil-badil na yan, may diferensya man yan. Kadong may mga check point, ikuyan ako, badilon ako sa angog, 36. Ay, kuya na, critical na. Ay, kuya na sa nangya, madali ka nang yung day palaugon. Pag-agi ko nagdi sa bagong bayan, 26. Niya ako, ikaw pa man 26. Ikaw nga 26 ka nga. Ang bira niya ako, yung badil-badil na ini. So yun ba na nangyari sa Pamplona, kaya limitado kita ngunyan. Sabi ko, dahil na kumalog sa Pamplona. Ninhulit na dipisil pa lang dyan. Pero may hapot man iba. Ba daw nga ako yun ini. Primero, pag na swab test ka, nag-undergo ka ng inabot na quarantine, 70 ang kakan, ang sarong luwag. Sarong kakan baga tulos, sarong aldaw. Pwede may catering na dyan na mag-assist. Takaning, ay kung dakol, medyo magkaragastos. Sagot pala niyan kan LGU. Pag-araw kan may mga quarantine, sagot kan LGU ang gastos kung pirang kinaba na bagas para sana duman sa mga maandigo kang quarantine. And imagine mo kung ma-found out na kanakol ang sangkot, tapos maiapod para sa swab, mahalat po na ni result bago sila butasan. Yan. For the meantime, no, pang result, yaon sila sa pagpagkakan kan gobyerno dyan sa Banwaan kan Pamplona, Camarines Sur. So, hindi pa sa tuyang report, ini po Sir Marfil. Salamat, Ernie Marfil. Pero ako daw, partner, bilib man ako dumang kay Senador Radic Cordon. Mag-swab testing kita, bakunang sa dungo. Iyan sa nangyang sa liwoy, pwede na dyan, ma-determine na rin na kung bagay ka nag-negative o nag-positive. Talagang, imagine kung sa partner na isaswab ako otro, madulag na garo ako. Tapos sukul-sukulon si gihoy-gihoy na dakulang puro. Sukul-sukulon si dungo mo, sagod si talinga mo. Tayo pala niya ng tamang sukol para makuha tong kung anong organismo dyan. Pag surunggo ko, partner, nagsurunggo ko magapon. Ay talagang day ko na imagine, medyo makaya raraskalon man itong nurse na lalaki. Day man lamang pig luway-luway bagang iya. Itong dinugkol talaga daw. Pag paikot-ikuton, nagkuyen ako, partner. Sa pagkuwabag ka kay sa kuya, partner, pira ka itong pig lalahid duman sa isang uso sa magkaibong na gilid. Igwa pa kay itong sa dungo. Kundi yung manang kadyanan, sabi, pwede na da itong sa kwensa na, liwoy lang. Sana talaga medyo accurate naman to. Tanganing dahil na mag-aginin Marera ito, tagaro may kurkutsara sa ice drop baga, na duduon na ang dila mo, Sabi daw niya, O di, Mareray, isa ka itong dudugkulo ng dungo mo. Pero sa totoo lang, kung masdan mo ang tao sa luwas, huna mo, kuya na. Normal na.
ang traffic, bako ng suba-suba, ang mga mall, gulpin ng tao, ang mga kakanan. Ay kundi yung nga ni na pagsasabitan na dai maaraman, dai makuha kang gobyerno kung ano ang tamang gibuhon. Pag tinugukan ng tao, pag haloy-haloy, gulpi ang nagpa-positive. Pag para limitaran man ang tao, ang ekonomiya man ang medyo mabagsak o nagbabagsak na nga. Ilon mo dyan sa Goa. Dyan sa Goa, di nag-positive si Vice Mayor Pido. Pidong Gonzaga. Ang Vice, iko-contact tracing niya, puon niya kan December 24, saka Enero 1. Si mga lugar yung dinumanan mo, ay saka takadakol dinumanan, may mga paraparte pa, kung ano mga okasyon para durumanan niya. Ay kung nahanapon ito pag saro-saro, ay kulang ang 2 bulan, kaya sila mismo problemado, ining contact tracing na ini. Kuminsan do kalukuhan ini. Ang ibang nagre-restro, loko-loko, dahil man nag-restro kan tunay na pangaran. O isusurat yan, Rudy Fernandez. So sayin mo hanapon si Rudy Fernandez na gadana, isusurat yan, Lito Lapid, gano'n ano. Para siguro dahil sinda matrace, kuning kaso magkaigwaning pagharanapan. Si Dave Doliano as in Irvin Borja ang Riding in Bangon Banwan Report. Sarupang report, hali sa luwas, yaon sa linya ang sa Tuyang Manila correspondent na si Darius Bequilio. Darius, come in please. Thank you very much, Ervin. Dave, good morning. Maray na pagkaaga. Pagpapakarahe ko ta na si camera ta live ko ta na kung mahilingon yan sa TV. Kaya lang medyo sabi ko, dahil pag ko nakahit na maray, medyo pakabukling ang buho ko. Kayong magayon. Ay di mahiling nindaan short dark in dansam. Saka uso baga Darius, ang mga senador na hiling mo karoon ng mga ermitan nyo. Iyo. Sabi ko sa sunod na lang kunya na kuyan maahit ako kunya na pagka ano ko isiko ta namara parang mag-camera sa imo Darius. Ano na si isayaw diyan sa teknika. Ay ila-live ka dito sa TV. Ay. Live. Sa Zoom. Maray na ko ta na. May daradara kong Trobinize. Sabi ko sinulot ko na tulo. Sabi ko sa akin na lang tanganing malinaw. As in, maikahirelingan kita na malinaw sa TV. Apat na aldaw, Dave and Ervin, bago ang translasyon prosesyon digdi sa Quiapo Church. Kuyan, intirong matindi ang sinasagibong pagsitarkan magatawan kan PNP. Lalong-lalo na takasudma dahil nasunod itong physical distancing. May nagpipila. Dahil naman nagpapahadok na agi lang, mga 2 minuto. Mangayo-ngayo lang duman sa atubangan kan mahal na itim na Nazareno. Kasudma, dinagsaini kan kadakuldakul na mga kababayan niya to. Dawa nga ni dahil mangyayaring translasyon, taang mangyayari na sana, kabos na imahin na saradit na santo, nalangan ipoprosesyon sa palibot kan Quiapo Church. At yung ano yan, lilikay ang tao na maulakitan kaning coronavirus disease. Kaya ang PNP ngunyan intirong nagtaltag din kadakol na mga tawan para masiguro na magkakigwa po ninda physical distancing. Padagos habang nagrani, kasudma, kadakol, ngunyan daw, kadakol na naman. At sa Sabado, yun na po ang translasyon, pero kuya ini postpone. Ang ipaparada na lang itong sadit na mga santo kan imahe na Nazareno na ililibot po digdi sa palibot kan Quiapo Church katakod kang translasyon prosesyon sa maabot pong Enero 9 sa Sabado digdi po sa Quiapo Church. Yan sa kuya karagdagan na informasyon. Oy Darius, sagod yun yan, hinahalat pa sa imong adubadong karniro. Iyo, basta madali na. Kuyan, mananamitan na yan ang siram asin garumputong pakalumoy kan kuyan karnero. Yan na, basta ko yung makaragdagan na informasyon. Haligi sa kuya yung kinamumugtakan para sa OKFM. Darius Bequilio, gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report. Salamat Darius. Ang totoo partner, kung ano si frustration
nanamatikan mga Bicolano, kanday kita maka-translasyon sa maka-pluvial, kan September, man, ang mga taga-duman sa Metro Manila, milyon-milyon baga ang dibutos kang Black Nazarene. An estimate baga, nag-aabot din 2 million. Oo. Pero kahit si actual na dahil nag-iiba sa prosesyon, itong mga taga Mindanao, mga taga Bisaya, mga taga Baguio na nagbabarawaan para mag-piling kan sa ilang devotion sa Black Nazarene, man, kaya ang pangadyon bada otro taon, magbalik na sa normal. Dawan mga Bicolano, bada otro taon magbalik na sa normal para maka-translasyon naman kita, partner. Sabi na partner, garwang nakasubra na ka, nakautang na kitang oras. Uy, pasalamatan ko daw, ang regular na nagpapadara kayo ng gutong masiram. Guto with egg na igwapa ng chicharon. Isayang ko yan kayo ni Mamulib. Isayang nangangapital kayo ni. Perminas na nang may guto digdi. Inabot na po kita ng oras para magpaaram sa programa. Salamat na lang ka na sa inyong pagantabay. Inipon, sinong amigo sa radyo si Dave Aduliano? Iniman po, si Ervin Borja, nagpapasalamat kan sa inyo pong paginanyog. Si Dave Doliano as in Ervin Borja ang Riding in Tandem. Nagraragugno, magkaangkas, Riding in Tandem. Naglilibot-libot, nagmamasid, maging sa enterong kinaban. Matuyaw kansala, asin maumaw, kantama. Maanalisar para sa hustisya, makatotohanan, asin balansyado, alagad makonsuelo. Mainamigo, asin karinyoso. Iyan ang Riding in Tandem. Kay ba sinda David Doliano, asin Ervin Borja. David Doliano, asin Ervin Borja. On Riding in Tandem. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Ang buong tropa at pamilya may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rise Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rise Herbal Iced Tea. Ayos sa lasa at timpla. Magaling pa